Merhaba dostlar. Bugün de farklı bir etkinlik yapalım istedim. Bisiklet sürüyoruz. Bir rota belirledim kendime. Aslında eski rotalarımdan bir tanesi. Yaş geçtikçe bu rotaya çok sık çıkmamaya başladık. Bugün aklıma gelmişken kanalımıza bir içerik çıkması adına hem de bu tarz etkinlikleri sevdiğim için böyle bir rota belirledim. Rotayı relief programı ile kaydalıyorum zaten. Kaydaldığım için nasıl bir rota izlediğimi, kaç metreye çıktığımı, ne kadar sürdüğünü zaten o relief programından göreceksiniz. Yine kanalımın eski videolar arasında relief programının nasıl kullanılacağıyla alakalı bilgi de vermiştim. Güzel ve kaliteli bir program. İster ücretli ister ücretsiz olarak da kullanabiliyorsunuz. 3 boyutlu haritalandırma yapıyor. Ve bu 3 boyutlu haritalandırmadan dolayı da gittiğiniz rotayı çok güzel bir şekilde çıkarıyor. Bisikletimin şurasına geçeyim. Hem sohbet edelim hem de parkurumuza devam edelim. Parkurumuz öyle basit değil arkadaşlar. %15, %20 eğimle çıkmak zorunda kalıyorum. Düldülümüz burada. Bisikletim aslında Kron XC100. Ben modifiye ettim. Böyle biraz boyadık ve birkaç parçasını değiştirdik. Rotamız bu şekilde. Rotamız zorlu. Lakin çıkıştan sonraki iniş bölümü çok daha eğlenceli oluyor. Bisikletin üzerinde değilim. Biraz sohbet edelim istedim. Çıkarken de zaten zaman zaman çok yoruluyorum ve dinlenmek zorunda kalıyorum. Elbette yaşantımızın merkezinde vücut geliştirme var, fitness var. Severek de yapıyoruz sporumuzu. Fakat ara ara da farklı spor dallarını denemeyi çok seviyorum. Bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Koşmayı seviyorum. Böyle bisiklet elimde. Şu anda yokuş yukarı çıkıyorum. Biraz sohbet edelim istedim. Son paylaştığım shorts videosuna istinaden biraz sohbet etmek istedim aslında. Buğra Hoca'nın kollarınızın kocaman olmasını istiyorsanız bu 3 hareketi yapın diye bir shorts paylaşmıştım. Bu shorts'a istinaden biraz sinirlendim. Steroidi basmış profesyonel sporcuların yeni başlamış olan sporculara kollarınız bu kadar büyük olmasını istiyorsan şu 3 hareketi yapacaksın demesi beni inanılmaz sinirlendiriyor. Sen ben Buğra Hoca'nın profesyonel olduğunu biliyoruz ve iğne kullandığını biliyoruz. Tamam. Peki bunları bilmeyen kardeşlerimiz ne yapacak? Bunları bilmeyen kardeşlerimiz basit 2-3 tane hareketle Buğra Hoca'nın kolları gibi kolları olacağına inanıyorlar. Ben burada kendime bir düşman belirlemedim arkadaşlar. Ya da herhangi birine sallayarak ünlü olmanın da peşinde değilim. Siz de bir yorum yapın ve bana bunu mantık çerçevesinde bir anlatmaya çalışın lütfen. Ben gerçekten bu konuyu anlamaz oldum. İğnelere basmışlar. İğnelerin basmanın kötü bir yanı var ya da yok. Onlara kalmış. Ama benim burada sinirlendiğim yeni başlayan öğrencilerimize daha iğneyi anlatmadan, vücuduna ne girdiğini anlatmadan, işin gerçeklerini anlatmadan, en başta ne yapmalarını gerektiğini anlatmadan kolların benimki gibi olmasını istiyorsan bu 3 hareketi yapacaksın. Peki yaptım ben bu 3 hareketi. 1 sene boyunca yaptım. Kollarında bir değişiklik olmadı. Ne yapacağız? Peki bunun hesabını verebilecek misin? Veremeyeceksin. O yüzden herkes YouTube'da bir ünlü olma peşinde. Herkes YouTube'da bir sükse yapmanın peşinde. Kimse gerçekleri konuşmuyor. Kanalımızın bir özelliği de gerçekleri ama sadece gerçekleri anlatmaktır arkadaşlar. Protein tozlarında da, amino asitlerde de bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Markalardan sponsorluk bu nedenle almıyoruz. Çünkü tarafsız olmaya çalışıyoruz. Gerçekleri söylemeye çalışıyoruz. Bizim de yanlış söylediğimiz yönler olmuyor değil. Bazen biz de yanlış bilgi verebiliyoruz. Yanlış rakamlar yazabiliyoruz. Bunları da siz değerli takipçilerimizin dikkatinden kaçmıyor ve bize hatırlatarak yaptığımız hatalardan dönmemizi sağlıyor. Şimdi parkurumuza devam edelim. Bu arada arkadaşlar steroid kullananlara karşı değilim. Öyle bir izlenim yarattıysam kusura bakmayın. Steroid kullananlara aksine saygı duyuyorum. Çünkü vücutlarına oluşabilecek olan zararlardan dolayı da kendilerindeki bu cesareti takdir ediyorum. Fakat benim kızdığım yön steroid kullanıp kocaman vücutlar inşa edip steroid kullanmamış gibi vücutlarını bu hale getirdiklerini lanse ettirip hareket ve antrenman programı paylaşmaları beni kızdırıyor. Sanki hiç steroid kullanmamış ve sadece bu 3 hareketi yaparak kolları böyle kocaman 60 santim olmuş. Benim kızdığım yön bu. Yani bana göre sabahtan akşama kadar steroid kullansın. Bunu kullandığını belirtsin ve ondan sonra antrenman programı versin. Bakın ben Karadeniz'de yaşıyorum ve Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi gerçekten fitness ve vücut geliştirme sporunda bilgi yetersizliğine ve fitness ve vücut geliştirme camiasının bilgiden yoksun kalmış olan bölgeleri. Çünkü tüm yatırımlar ve tüm büyük sporcular İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa gibi yerlerde yaşıyor. Eskişehir gibi yerlerde yaşıyor.
Fakat bizim danışabilecek olduğumuz böyle büyük sporcular yok etrafımızda. Ve benim etrafımda olmadığı gibi bu spora yeni başlamış olan, ne yönde bir antrenman yapacağının kararını verememiş olan sporcularımız yoğunlukta. Rahmetli uyu Teoman Çakır. Bugünkü sürüşümüzü de senin adına yapalım. Bu da videolarımız arasında bir ana olarak kalsın. Eniştemizin abisi, sevdiğimiz abimiz Teoman Çakır adına sürelim bugün de. Tırmanış parkurumuzda son 1 kilometremiz kaldı. Burada da doğal bir suyumuz var. Doğal kaynak suyumuz. Fındık suyu diyoruz. Bu arada bu yaptığım parkur benim kendi köy yolumun parkuru arkadaşlar. 7-7,5 kilometre sürecek. 3,5-4 kilometre çıkış. 3-3,5 kilometrede inişimiz var. Bu tırmanış parkurumuzun son 1 kilometresindeyiz. Bir 10 dakikalık yolumuz kaldı. İniş parkurunu GoPro ile beraber tamamını çekeceğim. Dileyen iniş videosuna sardırabilir. Bu arada frenlerim çok iyi değil. Hidrolik bakımı yaptık ama hidrolik bakımı yaptıktan sonra üst pistonlardan kaçırma var. Bu fren kollarımızı değiştireceğiz. Fakat Shimano olmadığı için Alhonga markasından, Kron Alhonga markasını kullanıyor. Bunları da hangi Shimano kollarıyla değiştireceğimi bilemedim. Eğer aranızda bisikletlerle ilgilenen varsa ve hangi kolların bunlara uyumlu olduğunu biliyorsanız bana yardımcı olmanız durumunda çok müteşekkir olacağım arkadaşlar. Şöyle kolları da göstereyim size. Kollarımız şöyle Alhonga arkadaşlar. Aralara ben conta yaptım ama üstünden, vidanın diplerinden, kenarlardan kaçırma yapıyor. Şöyle ve çok da performanslı bir iniş yapmamakla beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tırmanış parkurumuzu bitirdik arkadaşlar. Manzaramız bu şekilde. 3,5-4 kilometre arası bir tırmanış yaptık. Şimdi bir iniş yapacağız. İniş yapmadan önce de dinlenmek istedim. Biraz dinlenelim. Nefesimiz düzenlensin. Sonra inişimizi gerçekleştirelim.
Evet arkadaşlar, parkurumuzu bitirdik. Alışverişimizi yaptık. Umuyorum videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.